Unaappakka. Misussinnaanngilaq. Taanna eqqaamanialaassavarsi. Taava maannakkut tulliullugu periartussaq. Naakkiarnermi puttaqut tikinngilaat naakkiartassaasi. Piareersimasoqarussi. Periaannarsinnaavusi. Aana nummer 37 piareersimavoq. Alma Nina Poulsen Qaqortoq. Alma Nina Poulsen Qaqortuminngaanneersoq maannakkut periartussanngorpoq. Unaariarfissap qanilliartornerani qaannap sammivia taama siumut eqqarsaatigereernissaa taanna aamma sungiusagassat ilanngerpasippaat. 3 meter sinnilaarlugu. 4,5, puttaqutinukuuaa kisinnerliorikka. 4,5 meter. Alma Nina Poulsen. Torajuneqqusaaffigamut periartussaassaaq. Unaani inississinnarlugu, norsarlu ikkussinnarlugu maannakkut. Alma Nina Poulsen, 4,5 meterimut naakkiareerluni. Siusinaarami. Naakkiarnera ajorpasinngivikkaluarpoq, una naakkiariarfissamik killigititaasoq. Naakkiariarfissaasoq. Nallilivinnerani periartuuguni immaqa pointinnassimasinnaagaluarluni. Assaa naakkiarluartoq. Ivinnguaq Anja Olsen, 10 meterimik siullermeernermini naakkiarnikuuvoq. 10 meter aappassaa naakkiarpoq, taamaattorli torajuneqqusaannermi siullermeernermini pointinnagani. Ivinnguaq Anja Olsen maannakkut. Aarit pointinnappoq. Aap, tunnera ajorsimasoq nakkutilliisup. Pakka. Pakka. Unaata pakka. Tussimammat. Tussimammat taamaattumik. Piareersimava. Aana, nummer 33. Periarnera atortussaatinneqanngilaq, taamaattorli naakkiarneqqortuneqqusaannermi periarneri marluk 10 meteriusut taakku akuerineqarput. Taamaattorli torajuneqqusaannermi periakkani iluatsinnagu. Timersi, puttaqut nalaanut pigaangat naakkiartarsinnaavusi. Maannakkut perialersoq Sikkerninnguaq Kortsen, Ilulissat. 4 meter. 4 meterimut naakkiarpoq. Torajumut. Sikkerninnguaq Kortsen. Una ingiallortaasoq oqarfigerusunnaraluarpoq inissisimaffitsik. Mumillugu inissittuuguni ukua unammisuusut torajuneqqusaaffissamut aamma una inissisimanngilaa. Ippinnalaartutut isikkoqarami. Tassami puttaqutit eqqaaninngaanniit naakkiaruni ajunnginnerussagaluarami ilanngeqqasaarmigit. Suu. Quteriartoqqaalaartariaqassaaq. Periarnini akuerineqassappat. Aallarsarpoq. Tassa naakkiartoq aatsaaginnaq tassaavoq Vivi Kleist. 9,5 meter siullermeernerminiit naannerulaartumut. Naakkiarpoq siullermeerami 10 meterimut. Naakkiarnikuugami Vivi Kleist. Sikkerninnguaq Kortsen suli qanillinerusimasinnaagaluarlugu periarfissamik killigitinneqartoq. Aap, tassa massakkut periartussat tullinnguuttut utaqqipput. Vivi, piareersimaguni. Puttaqut orangiat nallertinnagu torajusinnaavutit. Aana massakkut torajuneqqusaannik eqqorigassaq naakkiarpaa inulaannguarlugu. Tassa eqqaasitsissutigeqqilaassavarput coronap inunnut amerlanerusunut tuniluuteqqilernera pissutigalugu tusagassiortunik katersortitsisoqartussaagami nalunaaqutaq ataatsimut. Taamaasippat toqqaannartumik aallakaatsitsinerput kipigallartussaavoq. Tassa KNR1 aamma KNR2 atorlugit tusagassiortunik katersortitsineq pisussaammat. Taava kisianni naakkiarneqqortuneqqusaannermi torajuneqqusaannermilu unammisut qanoq ingerlasimanerat malinnaarusuttut eqqarsaatigalugit ilisimatitsissutigisinnaarput. Tusagassiortunik katersortitsineq aallartereeraluartoq immiussineq ingerlaannassaaq. Taava tassa imaappoq kingusinnerusukkut isiginnaarneqarsinnaapput YouTube atorlugu, KNR YouTube-imi kanalia atorlugu. 10,5 meterimut naakkiarpoq. Tassa angajulliunerulaartuni unammeqataasoq. Tassa Nina Bech Markussen. Meterimik qassinummava una naakkiartoq? 10,5. 10,5 meter. Nina Bech Markussen. Nina Bech Markussen tassa 18-19-inik ukiullit unammineranni unammeqataavoq. Nukissuarnik. Eqquiassaq qulaappaa. Juu, taava tassa immaqa aappassaaneernissaminut naatsorsorsinnaanngussavaa. Qanoq ungasitsigalugu periarsinnaalluni. Naakkiarluartorujussuuvoq. Tassa Angaju Geisler, Ilulissaninngaanneersoq. Unaani inissilaariarlugu Angaju Geisler, Ilulissaninngaanneersoq, 10 meteri naakkiareerluni maannakkut torajaneqqusaaffissamut inissikkiartussaaq. Angaju Geisler. Ilulissat. Piareersarpoq. Suu. Taarluni aallarpoq. Ala. Kasorpiannguaq eqqugaluinnarpaa. Suu. Ilummut tunnani silammut tukkami. Periartigani unaaq kinissimagunaraajuna. Qanoq pineq takuttuannginnakku. Aamma illuatungaaniikkami. Aap. Takunngitsoortaratsigu tunnersoq. Aajuna maannakkut perialersoq. Tassa Palma Fly Ilulissaninngaanneersoq. 15-ini 17-ini ukiullit unammineranni unammeqataasoq. Palme Fly. Naava napanermi napalluni tukkami atorsinnaanngilaq. Aap. Qajaannaanngitsoq aamma unaariarneq qanoq teknikkitaqarsinnaatiginersoq takullattaavarput, unaap qanoq tunnissaanut apeqqutaasorujussuussagami ila unaap norsaaninngaanniit, katanneraninngaanniit tuffissamut periarfissaata taanna sungiunniarnerani tassa qanoq teknikkitaqartiginersoq takullattaavarput. Tassa taamaakkami aajuna naakkialerpoq. Ai, naakkiarluartorujussuuvoq. 8 meter 75-imut naakkiartortassaavoq Athena G. Jakobsen Qaqortuminngaanneersoq. Eqqorigassaq. Eqqunngilaalaarlugu. Massakkut 18-19 ukiulinni peqataasoq Athena G. Jakobsen tullinnguulluni perialerpoq. Athena G. Jakobsen maannakkut toraneqqusaaffigamut inissikkiartussaaq. Alma Nina, piareersimalaartuuni maanga. Taava tassa nakkutilliisut. Tassa maluginiassagassaaq una tassa ukua puttaqutit. Aamma inorlugu. Suu, puttaqutit, Nina Bech Markussen. Siullermeerami naakkiarluartorujussuuvoq. Nina Bech Markussen siullermeerami 10,5 meterimut naakkiarpoq. 8 meteri tamatumuuna naannerulaarpoq. Taamaattorli toqajuneqqusaannermi Nina siullermeerami sakkortunaarlugu qulaakkamiuk takussavarput maannakkut qanoq naatsorsorluartigiumaarneraa. Aap, angaju aajuna piareersimavoq. Nina, pereeriarpat pissaatit. Tassa tooraakkami eqqoriaanermi Norsaq aalajangiisorujussuusarpoq. Tassa Norsami aalajangerneqartarpoq una sumut tussanersoq. Tassa timip immikkoortui assigiinngitsut tassani apeqqutaaqataangaatsiassagamik Taleq qanoq inissisimava, Paffimminngaanniit qanoq naggussatigut nikingaarneqarnut ippa. Suaqarpassuit apeqqutaaqataaleriaannaapput periakkap ajunngitsumik naammassinissaanut. Aap, tassa. Teknikkitalerujussuugami. Tassa Sarfamik pissuteqarnerusumik maliarsunnguit takkusimaalaartarput. Kisianni tassa aamma qajartornermi sungiutassat ilaat imarsuarput qatsungajuaannannginnami. Tassa takanna Nina Bech Markussen Nuumminngaanneersoq toqajuneqqusaannermi periarnassamik piareersarpoq, ukua maliarsuit qaangiussiikkumisaarunarai. Kisianni aamma nutaat takkussorusaaginnaavikkami. Aap. Alma Nina, Alma Nina maangalaartuuni. Qaannap sammivia iluarsillualaariarlugu. Palma, aamma. Nina. Takanna. Aamma nallerpallaarnagu massakkut periarsinnaavoq. Aap. Maanngaanniit. Aarimmi. Aap. Pointinnappoq. 50 pointiugunarpoq. 50. Aap. Ainalu nummer 37. Alma. Takanna. Palma Fly maannakkut aappassaa periartussanngorpoq. Periagaat siulliit marluk. Periagaat naakkiarneqqortuneqqusaannermik, torineqqusaannermilu iluatsinngereersut takussavarput maanna aappassaaneernermini qanoq iluatsitsitigiumaarnersoq. Tassa Quttaqut naligiissillugu periarfissaasi. Aap, suu, Palma Fly. Tamatumuuna akuerineqarpoq. Ainalu Palma Fly aamma piareersimavoq. Toraajorpat periarumaarputit. Alma Nina Poulsen maannakkut periartoq. Siullermeerami 4,5 meterimut naakkiarnikuuvoq. Taava unaani inissillualaariarlugu maannakkut periartussaassaaq. Torajuneqqusaannermi iluatsinngereerlugu siullermeerneq maannakkut takussavarput qanoq iluatsitsigiumaarneraa. Aallarsarnerup sukkassusaamik naatsorsugassaassagami. Aamma suli ilulaarlugu. Qanillinerulaarsinnaagaluarlugu. Ila oqaannarluni ajornanngikkaluassusaa. Aap. Isuinnaarluni tassa. Suu. Taamaannarami. Palma Fly maannakkut naakkiarneqqortuneqqusaannermi periassalluni maannakkut piareerpoq. Siullermeernermini unaap tunnera peqqutaalluni periagaa akuerineqannginnami maannakkut aamma taanna Norsamiit kataannera pinersiulaaramiuk taamaattumik torajuneqqusaannermi maannakkut misiliissaaq. Ajunngilaq. Tassa tamakku misileqartanngikkaanni ilikkarneq ajornaqaaq. Ilikkariartussaajunnarsivaa. Aap, tassa taamaattarsimapput. Mannarsiugalugu oqaluttuunnikuuaanga Monacomi takusitsisimalluni. Naluttarfissuarmi unaariaqattaarnermi takusitsisimavoq. Tassa naakkiaraanni Norsaq naalagaasaramik. Taava Norsamiit aalajangerneqartarpoq. Una qanoq ililluni tussasoq. Una takulaarlugu. Ala. Ilulaarpaa. 25-mi point pissarsiarinngajalluinnaqqissaarpaa. Tassa takusarpagut aamma. Aatsaaginnaq naakkiartoq. Aap. Tassaavoq. Angaju Geisler. 6 meterimik naakkiarpallassorivara. Taama oqarsorivakka. Piareerniarnerani immaqa mannarsilersaarnerit nangilaarsinnaavat. Aap, tassa takusarpagut fjernsynikkut piniartut. Soorlu qilalukkamik malersortut. Naakkiartilaariarlugu. Aap. Ai. Aap. 50 point. Torrallappaa. Aamma. Qulaaninngaanniit naalakkersornermi. Imaluunniit aamma tusaaniarnermut. Aap. Piareerniarnerani atu mannarsinaalaarallartigu. Tassa una naakkiukkaangamiuk Narsami aalajangerlugu siumut ingerlareerluni sangusarpoq. Soorlu talerpermut sangussaaq, imaluunniit saamimmut sangussaaq. Aamma utertillugu, una naakkiuteriarlugu, taava ingerlaannaq naammagileruniuk nammineerluni unaaq utissaaq. Tassa taamanikkut Monacomiillutik naakkiarami. Monaco taanna imaattoq kunngia. Aap. Taanna. Toraarlugu naakkiarsimagami. Taava qunorrassimagaluarput. Kisianni unaavik ingerlariarluni utersimavoq. Aap. Tassa ullumikkut qaannap taamaat tungaatigineranut pissutaaqataalluinnartut ilaat mannarsimatigusut. Tassa takutitsisarnerpassuarmigut qaannap tammatsaalineqarnera taanna ila qulakkeerinniffigeqataaffiginikuugamiuk assut Aasivimmi aammalu illoqarfiit assigiinngitsut qaaqqusaaffigalugit nunat allat. Tassa ornittarlugit qaannap tammatsaalineqarnerani pingaartumik kitaani, tassami qajaq nalunngilarput Avanersuarmi imaluunniit aamma Tunumi piniutitut atorneqartartoq. Kisianni tassa kitaaniunerusoq umiatsiaararsorneq atungaatsialereersoq qaannap tammakaleraluarnerata mannarsimatigusuni taamatut takutitseqattaartarnermigut qaannap soqutigineqarnera assut qaffassaaqataaffiginikuugamiuk. Aap, tassa taamaappoq. Kattuffilioratta peqataavoq aamma. Taava taassuma kingorna sungiusarfeqartarnermi aamma peqataasarpoq. Tassani ilinniartittarpaatigut periutsini assigiinngitsunik kinngusaqattaarneq taavalu aamma unaariaqattaarneq. Suleqatigisimavarput ukiorpaalussuarni. Taava tassa mannarsiugaluup nuliaggustini aamma qaannat unammersuarneranni aammalu assigiinngitsutigut pisoqarnerani peqataasarnikuugami mannarsi toqoreersoq maanga Nuummut aamma tikeraartinneqarnikuusoq eqqaamavara, saqqummiussineranut ajuuffigalugu. Mannarsuup aamma nammineq mersortarami. Tassa aaqqatini nammineq mersortarlugit nuliata eqqaavaa nuliaminiilluunniinngooq mannarsi kiluginnerusarpoq. Aap. Mersoraangami. Aap, tassa oqaluttuartarpoq. Taamanikkut taakkua atortutik tuillit aaqqatit ussilluinnaqqissaartittarsimavaat. Eqqaamavara mannarsi takutitsigaangami kinngusaqattaarnermi. Niugaangami masattoqalaalaaraangat atisaminik tassa nuannerneq ajorpaa. Aap. Tassa maannakkut periarluinnalersoq. Tassaavoq Karl Johan Thomsen, Ilulissaninngaanneersoq. 7 meter. Karl Johan Thomsen, Ilulissat. Tassa tulleriiaaginnarlutik. Tulleriiaaginnarlutik periaqattaarniassammata aqutsisuusup kajumissaatigerpaluppaa. Tassalu maannakkut Karl Johan Thomsen meterinik arfineq-marlunnut naakkiareerluni toqajuneqqusaannermut periassalluni piareersarpoq. Killissaatitaasoq. Aamma Norsumik katannera taanna iluatsinngitsoorlugu toqqaarlunga aallartigunaaleraluarlugulu iluatsinngilaarpaa. Aap. Ujarneq Tobiassen maannakkut perialerpoq. Ujarneq Parrunnermi ajugaasaqattaartoq. Takussavarput ullumikkut qanoq angusaqarumaarnersoq. Assa. Taamaattorli tunnera akuerineqarani naakkiangaatsiaraluarpoq. Unaap naakkiarnermi portussusaa qanoq apeqqutaatigisarpa, unaap qanoq toraakkamut toriarnissaanut, soorlu qummuulaariarluni ammut tuttussanngorlugit imaluunniit siumoqqissaaq naakkiarneq, tassami unaap ingerlaarnermiinut portussusaa tukkiartorfissaalu naatsorsornerat eqqarsaatigissagaanni. Aap, tassa naakkiarneqqortuut, naakkiallaqqissut qutsiakkut ingerlatittarpaat taavalu ungasissumut tuttarlutik. Taavalu aamma ila akuerisaasumik tunnissaa taanna eqqarsaatigalugu. Aap. Tukkiartornermili ammukanneq tukkuni. Una igimaata akuerisaasumik tunnissaa eqqarsaatigalugu. Aap, tassa atsinaarami Ujarneq. Atsinaarami taamaalilluni ataatsikkut tukkami. Aap. Tassa maannakkut torajuneqqusaannermi killiititaasoq ungasilliallatsinneqarpoq. Meterinik qulinik ungasitsigalugu eqqunngilaalaarlugu. Inulaalaarlugu. Aatsaaginnaq taama naakkiarluartigaluni tassa inorunanngivikkaluarpaa una torajuneqqusaannermi eqqoriagassaq. Tassaniuna aamma apeqqutaaqataasannguatsiartoq qanoq sakkortutigisumik periarnissaq. Nuka Geisler Ilulissaninngaanneersoq maannakkut naakkiarneqqortuneqqusaannermi periassalluni maannakkut piareerpoq. Suli tikinnerusinnaavaa. Tassa oqarpunga aatsaannguaq timersi Puttaqut nalleraanerat naakkiartassasusi. Angusarsi angineruniassammat. Aana 117. 11, 111. Aana. Piareersimavoq. Tassaasoq. Mikisuluk J. Poulsen, Nuuk. Takanna. Naakkiarneqqortuneqqusaannermi. Mikisuluk J. Poulsen nummer 111. Periassalluni piareersarpoq. Uani tassa aamma qaannap siumut ingerlarnga apeqqutaasannguatsiarmat qajaa uninngangajalluni inissisimammat uani periakkani eqqunngilaa. Aap, tassa sukkanerulluni. Naakkiaraanni unaaq aamma sukkanerusumik aallartarami. Mikisuluk J. Poulsen. Aallarsariarluni. Assa. Akuerisaavoq. Aatsaat taama ungasitsigisumik naakkiartoqarpoq ullumikkut. Assa. 19 meteri naakkiarpoq. Aamma inuttaa nukittorpaseqigami. Aap. Una. Immaqa kinguporsoriarluni ingerlajutaa naakkiarsinnaarap namminermi aalajangissavaa. Aap. Aamma. Qulaatigatsiarlugu. Ingerlaarnermini ila qanoq sakkortutigisumik periarnissap naatsorsoriarnissaanut aamma sekundialunnguit eqqarsarfissatut atorneqarsinnaagamik taamaattumik immaqa kinguporsulaariarluni. Ingerlaarusaajutaa tassami. Timi piareeriartorsinnaavoq naatsorsorluarnerullugulu. Qanoq sakkortutigisumik naakkiariarnissaq. Aap. Sinni Tobiassen. Ajunngitsumik naakkiarpoq. Meterit qulingiluat. Naakkiarnini atsinaalaaramik aamma. Aap. Sila. Tuukkamiit kaanngarnerani sumerpiaq iperaatsinera ila taanna apeqqutaangaatsiartarunarami aamma. Tassa taanna norsaq, suu, norsaq ila. Norsaq. Qanoq sakkortutigisumik ajariarnera aamma peqqutaasarami. Inulaarlugu. Aa, inulaarlugu aamma. Ajunngitsumik tutsikkaluarpaa tassami. Aap. Ingimaa siulliulluni tukkami. Aap. Tassalu maannakkut Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq. Aajuna piareeriartorpoq. Tassa ingerlaatigalusi Torajumut periarfissaasi. Tassa Aarip oqaappaluppai. Torajuneqqusaaffigamut imaluunniit naakkiarneqqortuneqqusaaffigamut periarnissamut killiititaasup qanilliartornerani suut killiffik naatsorsorluariarlugu periartoqartassasoq. Naakkiarnera akuerineqarpoq. Meterit arfineq-pingasut. Kuluk J. Poulsen, Nuuk, piareersimavuit. Inutsiaq piareerpat, periarfissaatit. Tassa una, Puttaqut, orange nallertinnagu. Torajussaatit. Aamma. Aa. Inulaarlugu. Tassa, paatisi. Tassa aamma una killiititaasoq Puttaqut aappaluartumik nalunaaqutsersimasoq qanoq qanillisimatiginerlugu maluginngitsuulaarunaramiuk, taamaattumik piareerniarnermi aamma eqqarsaatigilaarami aamma taakkua aamma piareeqataasariaqaramik. Aap. Taamaattumik taanna piareerluanngitsoorutigilaarunarpaa. Aamma ilaatigut pissangasarunaramik. Aa, aana. Una naakkiunnerluppaa. Tassaavoq Karl Johan Thomsen. Mangaavat. Una periartoq nummer 112. Aamma akuerineqanngilaq. Kuluk, torajuarpat, periarumaarputit. Kuluk J. Poulsen. Tassa 15-ininngaanniit 17-inik ukiullit unammineranni periaqataasoq. Naakkiarneqqortuneqqusaannermut periarnera taanna akuerineqanngilaq unaap. Assaat naakkiarluartorujussuugaluarpoq taamaattorli. Aamma tunnera akuerineqarani. Tassa maannakkut Karl Johan Thomsen meterit arfineq-marluk siullermeernermini naakkiarnikuuvoq. Meterit arfinillit naannerulaartumik tamatumuuna naakkiarpoq. Nummer 46. Tassaavoq Anguaq Fly, Nuuk. Karl Johan naak torajoorpat. Torajoormarputit. Tassa maannakkut Karl Johan Thomsen Ilulissaninngaanneersoq torineqqusaannermut siullermik periakkani iluatsinngilaa. Aamma tullia iluatsinnagu. Taamaattoq naakkiarneqqortuneqqusaannermi siullermeerami 7 meteri aappassaani 6 meteri naakkiarpoq. Tulliulluni perialersoq maannakkut tassaavoq 46. Nummer 46 tassaasoq Anguaq Fly, Nuumminngaanneersoq. Naakkiarluartorujussuuvoq. 11 meter. Tassa 11 meteri. Ullumikkut takinerpaamut naakkiartoq tassaavoq Mikisuluk J. Poulsen. Anguaq Fly pereerpat. Periassaatit. Aap, inorpaa aamma. Nuka Inuk Svendsen, Ilulissat. Takanna. Nuka Inuk Svendsen maannakkut. Periartussanngorpoq. Taanna 18-ininngaanniit 19-inik ukiullit unammineranni unammeqataavoq. Suli qanillinerusinnaavaa. Arit. Aap, qutsiakkut. 18-19 ukiulinni peqataasoq. Nuka Inuk Svendsen periarpoq. 16,5. 16,5 meter, tassa naakkiarluartorujussuuvoq. Aap. Taavalu aamma nummer 43, aajuna piareersimavoq tassaasoq Nuka Inuk Svendsen. Nuka Inuk periareerpat. Uterialaarlutit. Unaani inisseqqilaariarlugu, uteriartulaariarluni torajaneqqusaannermi periarfissaminut inissikkumaarpoq. Tassa. Aallarsariarnissaminut qanoq takitigisoq pisariaqartissanerlugu inuttaata nammineq naatsorsorumaarpaa. Ai. Ai. Qanoq eqqorpaa? Naa, uniulaarsimavaa. Avataatigut tukkami. Suu. Kisianni ilaqeqqata ungasissusaa nallerlugu unaartuppoq. Sanimoornerulaartuuguni pointinik pissarsilluangajaavippoq. Aap, suu. Tassa. Saneraanut tukkami. Suu, una qeqqarpiaata qorsorpaluttuuneq puttaqut ungasissusaatigut nallersortorujussuugaluarpaa unaap tuffia. Suu, tassa uniuinnaramiuk. Nummer 43, takanna. Tassalu maanna perialersoq. Nuka Geisler, Ilulissaninngaanneersoq, siullermeerluni perialerpoq. Maappaarluni aallarsariarfinni naatsorsorluarnerusinnaagaluarpaa. Aap. Uani anoraa sakkortunngikkaluartoq taamaattoq qaannap unikaallakkiartornerani apeqqutaaqataasinnaagami. Nallerluinnalerpaa periarfissaq aarimmi. Aap. Aamma akuerisaasumik naammassivaa. Naakkiarluartorujussuuvoq. Aap, aajuna, 113. Inutsiaq A. Olsen. Tassa unaaq. Unaap oqimaassusaa. Nuka Geisler, aalajangigaavoq. Angutit kiilu ataasimassanngilaa, taavalu arnat 800 gram ataasimassanagu. Aap. Tassa maannakkut torianeqqusaaffinnermi periarnissamut Nuka Geisler piareeriartorpoq. Ataatsinut. Aallarteqqikkumaarpugut. Aap, massakkut Nuka Geisler. Inungaatsiarpaa eqqorikkuni. Suu. Aamma unaaq ila pukkilaartukkut ingerlagami. Aap. Maannakkut tulliulluni Inutsiaq A. Olsen Ilulissaninngaanneersoq siullermeerami meterit arfineq-pingasut naakkiarnikuuvoq. Kisianni torianeqqusaanneq taanna torianeqqusaarnissamut killiitinneqartoq, naakkeriarnissamut killissaaritinneqartoq ungasilliallammat tamatuma kingorna ukua pointinnassutaasinnaasut eqqorniarnerat arlallit unioqattaarpaat. Aap, tassa ilinniagassaagami aamma. Inutsiaq torianeqqusaarnermi periaruni tullinnguuppoq. Tassa Norsap Pavia Lynge atornissaa naakkiarnermi taanna aalajangiisuusarami tassa tigusagassaagami. Tassa arnat qummut, 20 qummut ukiullit. Ataatsinut aallartikkumaarput. Ukua naammassippata. Taava aamma inorlugu. Suu tassa. Torianeqqusaanneq taanna. Pavia piareeruni takanna. 18-ini 19-ini ukiulinni peqataasoq Pavia Lynge, Nuuk. Torialerpoq. Pavia Lynge siullermeerluni maannakkut periartussanngorpoq. Ai. Pavia Lynge. Taava. Norsap imaluunniit Tuukkap tunnera. Akuerineqanngilaq. Unaaq napavallaarami. Suli imatut qiianarujussuanngikkaluartoq. Nikorfaannalerluni, uninngaannalerluni aamma pueqqulaarpoq. Aap, tassa qujanaqaaq uagut oqorsaatissanik tigusigaanni. Aap. Ajunngitsumik toqaraluarlugu taamaattoq tunnera akuerineqanngilaq. Tassa isiginnaartut. Pavia Lynge. Oqaluttuussinnaavugut taanna eqqoriartagaq qeqqaniippoq Nigaliliannguaq tassa umiatsiaani avalatsitsinermi alertartoq. Puttaqutaasannguaq taamaattoq. Taanna qiteraraanni tassa 100 pointiuvoq. Qaqutigoorujussuaq eqqorneqartarpoq. Ujarneq Tobiassen. Nakkiarluartorujussuuvoq. 16 meter. 16 meterimut Ujarneq. Nakkiarpoq. Nakkiarnera siulleq akuerineqarnikuunnginnami. Taamaattumik aappassaaneernermini maannakkut nakkiarluarneruvoq, taava takussavarput toqajuneqqusaanneq. Qanoq naammassilluartigiumaarneraa. Angaju. Angaju Kaasla. Periarfissaq. Piareersimasoqarnerluni allami ikani. Piareersimasut maanna. Aap. Assaalerlalaassagamimi assani supilaariarlugit. Aap. Ujarneq Fleischer, ima Ujarneq Tobiassen. Maannakkut perialerpoq. Aana, Ujarneq. Aamma sakkortunaarlugu. Aap. Ugguarput assut. Suu. Uani. Allamik piareersimasoqarnerluni. Ikkorsiik piareersimasut maannalaartuuppata. Periaqqittussat maannalaaritsi. Nuka Inuk, Pavia, Mikisuluk, maannartusi. Qasusimasukassaagami immaqa tassa. Suu, kisianni suanngattalerpai. Aappaatigut tupinnanngilara tassa. Suu, ullut pingasut tiimerpassuugami. Tullerisiinnarlugit parrunnikuugami aamma taanna malugeqqassagamikku. Qaa tassa, piiaannarput. Tassa maannakkut perialersoq Nuka Inuk Svendsen. Siullermik naakkiarami 16,5 meterimut naakkiarpoq. Nuka Inuk Svendsen, 18-19 ukiulinni naakkialerpoq. Aap. Ajunngitsumik tuppoq. 16. 16 meter. Annerulaannguarpoq. Siullermeernerani sanilliullugu. Toqaajuneqqusaannermi. Naakkiarnera siulleq. Pointinnassutaannginnami. Takussavarput. Maannakkut qanoq iluatsitsitigiumaarnersoq Nuka Inuk Svendsen Ilulissaninngaanneersoq. Tassuuna Puttaqut aappaluartumik nalunaaqutserneqarsimasoq. Timip nallerpagu tassa periarnassamik killiitinneqartoq kingulleq. Aallarsarnissamut naatsorsorlualaariarlugu. Taava unaaq piareersinnarlugu. Aarit pointinnalluni 25 point. 25. Aap. Mikisuluk takanna. Mikisuluk Joy Poulsen ullumikkut takinerpaamut naakkiartoq 19 meterimut naakkiareersoq. Maannakkut piareerpoq. Aap. Siulliulaarpoq. Ajunngilaq. Kisilaariarlugit ukua puttaqutit. Aap. 20 meter. Tassa 20 meter naakkiarpoq. Torajuneqqusaaffissamut piareeriartulaariarluni. Mikisuluk Joy Poulsen. Taannalu pitinnagu maannakkut naakkiarneqqortuneqqusaannermut naakkiartoq tassaavoq Anguaq Fly. 112 piareersimaruni. Maanngarlusi. Mikisuluk erniinnaq torajoqqaasaa aamma Anguarlu. Anguaq Fly, Nuuk, takanna, torajamut. Anguaq Fly, maannakkut periartussanngorpoq. Ai, ajunngitsumik. 25 point. Paatini isummagit periarnera akuerineqanngilaq. Taavalu maannakkut Mikisuluk Joy Poulsen. Mikisuluk Joy Poulsen, torajamut, periarpoq. Taakani tigoreeriarpagu periartussaassaaq. Aap, takanna, Mikisuluk. Aallarsarfigilaariarlugu. Joy Poulsen, torajamut. Piareerpoq. Aamma sanioqqullugu. Torajamut. Tassa qeqqata nalaaniittaraluarpoq. Suu. Tulliulluni. Maani ungalulikkami pujortarneq inerteqqutaavoq. Maani ungalulikkap iluani pujortarneq inerteqqutaavoq. Takanna. Maanna periarlersortaassaaq. Angaju Geisler, Ilulissat, Angaju Geisler, 8 meter. Periarpoq. 8 meterimut naakkiarpoq. Tassa eqqaaqqalaarsinnaavarput. Coronap inunnik amerlanerusunik tuniluunnera pissutigalugu tusagassiortunik katersortitsineq nalunaaqutaq ataatsimut aallartissaaq. Tassalu taanna KNR 1 aamma KNR 2 atorlugit aallakaatinneqartussaammat, taamaattumik maani Nuutoqqaminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput kipigallartussaavoq. Taamaattorli immiussineq ingerlaannassaaq. Tassa kingusinnerusukkut naakkiarneqqortuneqqusaannermi torajuneqqusaannermilu unammisut isiginnaarneqarsinnaapput KNR-ip YouTube-ikkut kanalia atorlugu. Sinniitsup piasinniunnguatsiartoruna una. Tassa qorsunngorpoq, ajunnginnami tunnera. Aappaluttuutikkaluaramikku siullermik. Aap. Qorsunngorpoq. Inissillualaariarluni. Allamik piareersimasoqarnerluni. Pavia. Sinni torajoorpat perisaatit. Ujarneq kingumuulaartit. Sinni Tobiassen. Sinni. 10 meterimut naakkiarpoq, siullermeerami 9 meteri. Taamaattorli torajuneqqusaannermi eqqoriagaq eqqornagu. Torajussaatit. Tassa unaava ataatsikkut tukkami. Aap. Pavia Lynge, Nuuk. Aana. Pavia Lynge maannakkut piareerpoq. Ajunngitsumik tuppoq. Suu, siulliulaalaarpoq. 12,5. 12,5 meter. Angaju. Angaju Geisler. Unaana tigulaariarlugu toqarineqqusaaffissimasumik piareertussaassaaq. Angaju pereerpoq. Ujarneq. Taavalu Norsaq ikkutilaariarlugu. Taava tassa toqarineqqusaaffissimasumik piareertussaassaaq. Pavia Lynge, Nuumminngaanniit. Aamma iluatsinnagu. Tassa naligiittut taanna periarfissinneqartaramik. Aap. Toqarineqqusaaffik una unamminartinneqangaatsiarpoq ukunani unammisuusuni killigiititaasoq. Naakkiarnissamut killiititaasoq. Ungasilliallatsinneqariarmat. Eqqorniarnera taanna unamminartilaarpaat. Aap, tassa taamaappoq. Sungiusarnikuunani uniornarnermik. Aap. Unammissutigeqqaartaleratsigu tassa appiunneqartarpagut piniartuusimasuninngaanniit. Ilaqutannguit perlissagaluarput. Assaami siuliut naakkiallaqqittarsimapput timmiarussanut allaat. Aap. Naaliinnarlugit pisarisarlugit. Tassa taamaappoq. Tassa uani, 15-17 ukiulinni. Tassa kangermiut appanniallaqqissorsuusimapput tassa. Aap. Takassimalummi appai mamarmata. Aap. Ujarneq Tobiassen. Tamatumuuna ajunngivissumik naakkiarpoq. Kusanavissumik naakkiarpoq. 13,5. 13,5 meter. Siullermeerami 16 meter. Taamaattorli torianeqqusaannermi naakkiakkani unioramiuk ugguatigingaatsiaramiuk, taamaattumik takussavarput torianeqqusaaffik qanoq naammassiumaarneraa. Tassa imaassinnaavoq naligiikkamik naakkiaqqitsinneqarsimasoq. Aap. Aap, tassa ukua marluk katinneri. Naakkiarneri marluk katinneri. Suu. Kuluk periarerpat. 15-17 ukiullit, 18-19 ukiullit. Kuluk Joy Poulsen naammasseriarpat unikkallartoqartussaassaaq. Kuluk Joy Poulsen. Kuluk Joy Poulsen maannakkut naakkiarneqqortuneqqusaannermi periarfissaminut paarpoq. Aamma naakkiarnera akuerineqarpoq. 9 meter. 9 meter. Qujanarpoq anorlinngimmat. Suu. Aamma anorlersumi saavinnartarami. Pilaarnarnerusarami aamma anorlersumi. Massakkut anoreqannginnami qujanaqaaq. Aap, taamaalilluta naligiinnikut iluarsipput. Naakkiarpoq. Eqquigassaq inulaarlugu. 15-17 ukiullit, 18-19 ukiullit. Naammassipput, Kuluk. Taava tassa. Kuluk J. Poulsen. 15-17 ukiulinni peqataasoq. Taamaalilluta 15-17 ukiullit, 18-19 ukiullit naammassipput. Tassa periarnerni naakkiariarnerit ungasissusaat torineqqusaannerminut pointit pissarsiat taakku katillugit naatsorsorneqariarpata taava angusat pisortatigoortunngorumaarput. Taavalu ippassaq maqittarlugu paarrunnermi angusat tassa iluarsilaagassaqarnikuummata taamaattumik aaqqissuisuninngaanniit ullaap tungaa ilisimatinneqarpugut taakku iluarsiissutit piareeriarpata angusat pisortatigoortut maanngaanniit taajornissaannut piareerlugit tunniunneqarumaartut. Maanngaanniit Nuutoqqaminngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsinerput kipitikkallarparput. Nuummi isiginnaariartussanut ilisimatitsissutigisinnaarparput nalunaaqutaq ataatsimut unamminerit aallarteqqissapput. Aallarteqqippata TV-kkut toqqaannartumik aallakaatinnerat pissanngikkallarpoq tusagassiortunik katersortitsisoqartussaammat. Taamaattorli unamminerit nalunaaqutaq ataatsimut aallartittut immiullugit aallartinneqartussaapput. Taavalu tusagassiortunik katersortitsineq naammassippat taava tassa toqqaannartumik aallakaatitsineq ingerlaqqilerumaarluni. Maani Nuutoqqaminngaanniit aallakaatitsinerput kipitikkallarparput ulloqeqqatap ataatsip kingorna maanngaanniit toqqaannartumik aallakaatitsineq ingerlaqqilerumaarluni maannamut qujagallarpugut.